Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihim kiram ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. طيب في هذا الفيديو أريد أن أترجم خطبة عن حذر البدعة. مرحبا بكم في مشاهدة. وقد علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله لا يقبل العبادة إلا إذا كانت قد جاء بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وكان صلى الله عليه وسلم يردد على منبره في خطبه: فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم أن السلامة من الفتن والنجاة عند الاختلاف إنما هي في التمسك بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah mengajarkan kepada kita bahwa sungguhnya Allah tidak akan menerima suatu ibadah kecuali apabila telah datang dalilnya dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa mengamalkan suatu ibadah atau suatu amalan yang tidak ada perintah dari kami, maka amalan tersebut tertolak. Dan Rasulullah SAW mengulang-ulang hadis di atas, mengulang-ulang di atas mimbar. Beliau dalam khutbah-khutbah beliau, sungguhnya semua yang baru dalam hal agama adalah bid'ah, dan semua yang bid'ah adalah sesat, dan semua yang sesat tempatnya adalah di neraka. Dan Nabi SAW mengajarkan kepada kita bahwa sungguhnya keselamatan dan dari fitnah dan perpecahan hanya bisa dengan cara berpegang teguh dalam sunnah Rasulullah SAW. Dan tidak ada keselamatan bagi umat ini dalam perpecahan kecuali dengan kembali pada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلا نجاة للأمة عند الاختلاف إلا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذا كان السلف يقولون إن السنة هي سفينة نوح. قال صلى الله عليه وسلم: فإن من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. نحن أيها الإخوة في هذا الزمان نرى اختلافا كثيرا بين المسلمين، نرى فرقا ونرى جماعات كل منهم يزعم أنه على الحق ويدعو إلى ما هو عليه. ما السلامة؟ ما النجاة؟ من هم أهل الحق؟ من هم الفرقة الناجية؟ بين لنا ذلك النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: فعليكم بسنتي. النجاة في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. بأي فهم؟ بفهم السلف الصالح رضوان الله عليهم. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. Itu para ulama salaf berkata, sesungguhnya sunnah itu seperti kabel Nabi Nuh. Dan Nabi SAW bersabda,
Sungguhnya nanti di antara kalian yang masih hidup setelah wafatku, maka nanti kalian akan menemukan perbedaan yang banyak. Maka wajib bagi kalian berpegang teguh pada sunnahku dan sunnah Khulafaur Rasyidin yang mendapat petunjuk. Berpegang teguhlah dengan sunnah tersebut dan gigitlah kuat-kuat dengan gigi geraham kalian. Wahai saudara-saudaraku, pada zaman ini kita telah melihat begitu banyak perbedaan di antara umat Islam. Kita melihat banyak kelompok, banyak firqah dan jamaah yang mereka semua merasa bahwa diri mereka lah yang benar dan mengajak orang kepada paham mereka siapa yang benar, siapa yang selamat, siapa yang benar dan mana yang merupakan firqatun najiyah atau mana yang merupakan golongan atau kelompok yang selamat. Nabi SAW telah menjelaskan pada kita hal tersebut dengan sabda beliau, wajib bagi kalian untuk berpegang teguh pada sunnahku. Keselamatan itu terletak pada Nabi SAW. Keselamatan itu terletak pada sunnah Nabi SAW. Dengan pemahaman siapa? Dengan pemahaman orang-orang terdahulu yang soleh. Semoga Allah meridhoi mereka semua. Sebab itulah Nabi SAW bersabda, maka berpegang teguhlah kalian pada sunnahku dan sunnah Khulafaur Rasyidin yang mendapat petunjuk. Berpegang teguhlah dengan sunnah tersebut dan gigitlah kuat-kuat gigi geraham. Ayyuhal ikhwah, inna an-niyyata at-tayyibah ma'al bid'ah la tughayyiru min qubhiha shay'a wa la tughayyiru min hukmiha shay'a. Kathirun من إخواننا المسلمين الذين يفعلون البدع إذا نهيناهم عن هذه البدع قالوا قلوبنا طيبة، نياتنا صالحة، نريد أن نعبد الله، نريد أن نتقرب إلى الله. لماذا تحولون بيننا وبين عبادة الله؟ ونحن نقول لهم والله إنا لا نحول بينكم وبين عبادة الله، ولكن نحول بينكم وبين مكائد الشياطين. انظروا عباد الله، ثلاثة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتون إلى بيوت النبي صلى الله عليه وسلم فيسألون عن عبادته، فلما أخبروا بها كأنهم تقالوها، لا لأنها قليلة من النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما قالوا إن النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ونحن مؤاخذون بذنوبنا. فقال أحدهم أما أنا فأقوم ولا أرقد، أي أقوم الليل ولا أنام أبدا. وقال الآخر أما أنا فلا أتزوج النساء. وقال الثالث أما أنا فأصوم ولا أفطر، أصوم الدهر كله ولا أفطر أبدا. فلما لقيهم النبي صلى الله عليه وسلم قال أنتم الذين قلتم كذا وكذا؟ قالوا بلى. قال صلى الله عليه وسلم أما إني أقوم وأرقد وأصوم وأفطر وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني. Wahai saudaraku, sesungguhnya niat yang baik untuk ibadah yang bid'ah tidak akan menghilangkan dosa bid'ah tersebut dan tidak akan merubah hukum bid'ah tersebut. Betapa banyak saudara kita kaum muslim, betapa banyak saudara kita kaum muslimin maupun muslimat yang melakukan amalan bid'ah. Ketika kita melarang mereka melakukan bid'ah tersebut, mereka berkata, hati kami bersih, niat kami pun baik. Kami ingin beribadah kepada Allah dan kami ingin mendekatkan diri kepada Allah. Kenapa kalian menghalangi kami untuk beribadah kepada Allah? Maka kami menjawab,
demi Allah, kami tidak menghalangi kalian dari beribadah kepada Allah. Namun kami ingin menghalangi kalian dari tipu daya para setan. Perhatikanlah. Wahai hamba Allah, dulu ada 3 sahabat Nabi SAW. Mereka mendatangi rumah Nabi Muhammad SAW. Kemudian mereka bertanya tentang ibadah beliau. Kemudian ketika mereka diberitahu tentang ibadah beliau, seolah-olah menganggapnya sedikit. Bukan karena menganggap ibadah Nabi Muhammad SAW yang sedikit, melainkan mereka berkata, sungguhnya Nabi SAW telah diampuni dosanya yang telah lalu ataupun yang akan datang. Adapun kami adalah orang-orang yang banyak dosa. Maka berkata salah seorang dari mereka, aku akan sholat malam. Aku akan senantiasa sholat malam tanpa tidur. Itu sholat malam sunnah. Yaitu sholat malam sunnah. Dan tidak akan tidur setiap malam. Dan berkata sahabat atau orang yang kedua atau sahabat yang lainnya, kalau aku tidak akan menikah. Dan berkata sahabat yang lainnya atau sahabat yang terakhir, kalau aku akan berpuasa tanpa henti, yaitu puasa setiap hari atau puasa yang tidak terputus-putus. Dan ketika Nabi SAW datang menemui mereka, beliau bersabda, apakah kalian orang yang tadi berkata demikian dan demikian? Mereka menjawab, iya benar. Maka Nabi SAW bersabda, sungguhnya aku juga sholat malam dan aku juga tidur. Aku berpuasa, tapi aku juga berbuka, dan aku pun menikah. Barang siapa yang tidak menyukai sunnahku, maka dia bukan dariku. Allahu akbar ya ibadallah. Law tasawwara al-mubtadi' hadhihi al-jumlah lanzajara an bid'atihi. النبي صلى الله عليه وسلم يقول فمن رغب عن سنتي فليس مني. يقول هذا لمن؟ لثلاثة من الصحابة هم من صحابته صلى الله عليه وسلم، ونياتهم طيبة لكنهم أرادوا الزيادة على ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، فقال فمن رغب عن سنتي فليس مني. فكل مبتدع يبتدع بدعة يدخل في قول النبي صلى الله عليه وسلم فمن رغب عن سنتي فليس مني. Wahai hamba-hamba Allah, jikalau pelaku bid'ah mau merenungkan perkataan ini, mereka pasti akan berhenti dari perbuatan bid'ahnya. Karena Nabi SAW bersabda, barang siapa tidak menyukai sunnahku atau barang siapa membenci sunnahku, maka dia bukan bagian dariku. Beliau berkata demikian kepada siapa? Kepada tiga orang sahabat tadi. 3 orang sahabat tadi itu adalah bagian dari sahabat Nabi SAW. Dan niat mereka baik. Namun mereka ingin menambah dari apa yang telah dicontohkan oleh Nabi SAW. Maka Nabi SAW bersabda, barang siapa yang tidak menyukai sunnahku, maka dia bukan bagian dariku. Dan semua pelaku bid'ah yang melakukan kebid'ahan akan termasuk dalam perkataan Nabi SAW. Barang siapa tidak menyukai sunnahku, maka dia bukan bagian. Afala yahiqqu lana ibadallah an na'mura bitajrid al-ittiba' li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa an nanha 'anil bid'ah. Innana wallah lanuhibbu ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nakhafu ala ahlina min az-zalal wal wuqu' fi makaid asy-syaitan wa fi'li ma yughdibu ar-rahman. ولا شك أن البدع يحبها الشيطان ويبغضها الرحمن. Bukankah sudah menjadi kewajiban kami, wahai hamba Allah, untuk memerintahkan mengikuti Rasulullah SAW dan untuk melarang mereka dari perbuatan bid'ah?
Demi Allah, sungguhnya kami benar-benar mencintai umat Nabi Muhammad SAW, dan kami takut keluarga kami terjangkiti penyakit ini dan terjatuh dalam tipu daya setan ini dan mengamalkan perbuatan yang dibenci oleh Allah yang Maha Rahman, yang Maha Pengasih. Karena tidak ragu lagi bahwa sungguhnya bid'ah itu dibenci atau bid'ah itu disukai oleh setan dan dibenci oleh Allah yang Maha Rahman, yang Maha Pengasih. Walidha qala as-salaf al-bid'ah ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Al-bid'ah ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. فعلينا أيها الأحبة أن نجرد اتباعنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن نحذر أحبابنا وأقوامنا، وأن نحذر من ينتسبون إلى الإسلام من البدع المحدثات، فلا خير ولا عزة ولا نور ولا كرامة ولا وحدة إلا في اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salah seorang ulama salaf berkata, bid'ah itu lebih dicintai oleh iblis dibandingkan dengan maksiat, atau lebih dicintai oleh iblis daripada perbuatan maksiat. Oleh sebab itu, wahai orang-orang yang aku cintai, wajib bagi kita untuk mencukupkan diri dengan mengikuti apa saja yang telah diperintahkan, apa saja yang telah dicontohkan oleh Rasulullah SAW saja. Wajib bagi kita untuk memperingatkan orang-orang yang kita cintai dan masyarakat kita dan semua orang yang menisbatkan diri terhadap Islam yang mengenai bid'ah yang diada-adakan, karena bid'ah itu tidak ada kebaikan, tidak ada kemenangan, tidak ada cahaya, tidak ada kemuliaan, dan tidak ada persatuan kecuali dengan mengikuti Rasulullah SAW. Hadza faqat minni. Syukran jazilan ala ihtimamikum wa istima'ikum. Aqulu afwan min kulli khata', atlubul afwa min kulli khata'. دمنا ودمتم في خير ونطفة والعافية في الدنيا والآخرة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.